szkołę. Po szkołach jak coś zostanie, to wtedy będziecie budowali to, co wy chcecie budować, a te szkoły też wy będziecie budowali. Ale taki jest cel i co więcej, po zrobieniu pilotażu w 20 szkołach na Mazowszu i Podlasiu okazało się, jak sobie policzyliśmy koszty, że całość tego przedsięwzięcia szkolnego w skali kraju powinna się zamknąć w 300 milionów złotych, a mamy 3,5 miliarda na inwestycje szerokopasmowe, więc to jeszcze spokojnie przyłączymy też normalnych ludzi. Start projektu jest na przełomie drugiego i trzeciego kwartału, czyli we wrześniu. Najpóźniej 23 czerwca zatwierdzamy kryteria, czyli tak jakbyśmy dostawali tak od komitetu monitorującego, który się składa z urzędników, przedsiębiorców, izb gospodarczych. Dostajemy od nich pozwolenie na realizowanie tego w takiej, a nie innej formule i od czerwca no można powiedzieć, że już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu konkretne obszary inwestycyjne wytypować, policzyć ile ich jest, żeby to się też przedsiębiorcom opłacało. Obowiązek będzie taki, że w ciągu 12 miesięcy od podpisania umowy na dany obszar, czyli najpierw jest konkurs, ktoś wygrywa, podpisuje umowę, 12 miesięcy wszystkie szkoły w terenie muszą być podłączone. Między 100 mega a 1 giga w zależności od wielkości szkoły. W środku szkoły będą osieciowane. Jeszcze kwestia wyboru, czy wszędzie będzie kabel, czy będzie Wi-Fi. No i pani minister Zalewska szuka pieniędzy na tablice multimedialne. Coś tam znalazła, ale jeszcze to weryfikuje. No bo trochę tego sprzętu trzeba wymienić, bo już jest bardzo stary. Kodowanie od 1 września w szkołach pilotażowych, od 1 września 2017 we wszystkich szkołach, podstawy cyberbezpieczeństwa. Spójnie to wygląda, a jeszcze w międzyczasie będziemy szkolili nauczycieli. Jako że jest niż demograficzny i część nauczycieli jest bez pracy, no to oni zostaną wypchnięci na naukę kodowania. Oczywiście, po pierwsze ich serdecznie pozdrawiam, ale też zapraszam, żeby byli z nami w kontakcie i nam trochę urealniali te warunki konkretne, z którymi żyją u siebie na stałe. Że powiedzieli nam coś o swoich szkołach. Być może te szkoły potrzebują jakichś specjalnych rozwiązań, ale też żeby już patrzyli na to, że jeżeli my przyjdziemy tam, zaciągniemy te kable, to bardzo wiele szkół od razu się uruchamia, rodzice i nauczyciele i szukają sponsorów na sprzęt. Nie czekają, aż pani minister Zalewska znajdzie ten sprzęt, tylko już chodzą, ludzie są z biznesu, mają swoje kontakty, szukają sprzętu we własnym zakresie. To już trzeba myśleć o tym w kategoriach wspólnego dzieła i wspólnego projektu. Jak będą myśleli w takich kategoriach, jeżeli będą mieli jakieś wątpliwości, nie będą z nami w kontakcie, będziemy je wspólnie rozwiązywać. Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, do zobaczenia. Do zobaczenia. No i zaproście mnie.